Nalipad nga aldaw yung bing, itatakit baruman ng nga aldaw, ngayon tayo panagbuya, panagdengeg, ken panagsursuro. Siya ti Mestroyo, ti kindergarten, Sir Kevin S. Sagman, akadwayo nga agsursuro nga agbasa, agsurat, agsala, agkanta, ken agbalin ang nasingpet ken saya at lubing. Amok ang nakasagana kayon. Umay kayon, tayo tayon agsursuro. Aldaw manenti pa nagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ninanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa agtap nurumanyag ti masakbayang ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap. Hello, Bing! Naggapuak iti kanatengan ni Lolo Kinyo. Sadyay ko anaporos, dagiti igem ko anak nateng. Amuyo ka din no anya tinangalaak ka dagitoy? Nalaing, dagitoy ket naggapo ka dagiti mulmula. Amuyo ka di dagiti na dumaduma apaset ti mula? Itanga aldaw, ket isuro kayo may panggep kadagiti na dumaduma apaset ti mula. Nakasagana kayo ubing? Rugyan tayon. Ubing, anya apaset ti mula daytoy. Nutisong batyo ket ramot nanaing. Anya ti usar ti ramot. Ti ramot ket adda iti uneg ti daga. Dagiti ramot ti mangtengtenged iti daga, ken ti ramot ket kaslastro amang sagepsep kadagiti minerals ti daga. Anya itayen tinagad na ubing? Very good! Ramot! Ramot kunayo man? Nalaing! Kas kunak itayo bing, ti ramot ti mangsagepsep iti danom ken minerals ti daga. Itatan, kasapulan daytoy ti agpangato. Dagitoy nasagepsep ti ramot ket dumalan iti kayo. Kayo kunayo man ubing? Naglalaing kayo. Ti kayo ti pagdalanan dagiti danom ken minerals a nasagepsep ti ramot amapan iti sabadipay apaset ti mula. Ti kayo ti mangtengtenged iti dadumapay apaset ti mula. Anya itayen apaset ti mula daytoy ubing? Naglalaing kayo. Kayo kunayo man payubing? Good job! Ti sumaruno apaset ti mula nga ipakita kada kayo
ket ti tengtengen ti kayo. Anya a paset ti mula daytoy. Nalaing, bulong. Bulong kunayo manubing? Ti bulong ket maysa nga importante a paset ti mula. Adda dagiti bulong a mabalin a makan ken addadamit dagiti saan. Maysa pay a paset ti kayo ket ti sabong. Dagiti sabong ti mangked pintas ket dagiti mula. Nakakita kayo kadin ti sabong? Amok a nakakita kayon. Sabong kunayo man ubing? Sabong. Nice one. Anya nga ta a paset ti mula ti mabalin a kanen. No ti sungbatyo ket bunga, husto ti sungbatyo. Dagiti bunga ti mabalin a kanen. Dagiti bunga ti naglaon kadagiti bukel a mabalin a paggapuan ken pagtaudan ti baro manen a mula. Adda ti ubraen tayo ubing. Adda dagiti ladawan ti paset ti mula nga ipakita. Ibagayo no anya paset ti mula tunggal maysa kadagitoy. Rugyan tayon. Anya paset ti mula daytoy. Husto, bulong. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, ramot. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, kayo. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, sabong. Anya paset ti mula daytoy. Husto, bunga. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, ramot. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, sabong. Anya paset ti mula daytoy. Husto, bulong. Anya paset ti mula daytoy. Husto, bunga. Anya paset ti mula daytoy. Nalaing, kayo. Naalayo ka di amin ubing? Kanayon alaglagipin, dagiti nga dumaduma a paset ti mula, akas kuman ti ramot, kayo, bulong, sabong, ken bunga. Amin dagitoy a paset ti mula, ket nasisita gaputa dagitoy, ket mabalin a paggapuan ti makan, pagpapintas iti aglawlaw, ken daddumapay. Dagiti mulmula na pintas sa mabuybuya at dadakkel ken adamet basit mulmula amay pagtangsit ay wanam ti mula adot maited daytoy ken kapangalan iti nateng ken ti prutas iti aglawlaw isut mang papintas. Dagiti mulmula na pintas a mabuybuya at dadakkel ken adamet basit mulmula a may pagtangsit
Ay wanang timula, adot maited day tuiken ka. Pangalan iti natengken ti prutas, iti aglawlaw isut mang papintas. Ubing, agkikita tayong tumanen ti sa bali aging daway ngayon tayo pa nagsursuro. Siya ni Sir Kevin Amestroyo, ang mangibat iti pamalagip. At ti ubing, tarabayan ti inda panagtakken, tapno masakbayan da, indang to may pagpanakken. Bye-bye!